الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас шайтӀан жиндирго рахӀматалдаса бачахъараб мехалъ, шайтӀаналъе къваригӀана Аллагьасда гӀайиб чӀвазе. ТӀадегӀанав Аллагь гӀайиблъун гьавизе къваригӀана шайтӀаналъ. ШайтӀаналъ абуна ТӀадегӀанав Аллагьасехун: «Я Рабби, дица Адам аварагасе, гӀалайгьиссалам, сужда гьабичӀо. Гьеб сужда гьабичӀолъиялъ дуца жиб рахӀматалдаса бачахъана ва жиб гӀакъуба-гӀазабалде ккезабун. Дур азалияб хӀукму букӀинчӀищила жинца сужда гьабичӀого букӀин? БукӀана гурила дур азалияб хӀукму. Жинца сужда гьабизе гьечӀин абун, азалалдаго гьадин хъван букӀинчӀищила жиндейилан. Дуца жеги тӀаде жинде гӀакъуба-гӀазабги гьабугьабгила. Щайила гьедин гьабугьабгивила?» Ай, шайтӀаналъе гьениб бугеб мурад, Аллагь гӀайибилавлъун гьавун, Аллагьасе гӀайиб чӀвазе къваригӀун буго. ТӀадегӀан Аллагьас абуна цинги гьелда: «Дуда кидайила лъараб жиндирго азалияб хӀукму букӀин? Дуца сужда гьабичӀого нахъе къан чӀараб мехалъищила лъараб, яги цебегощила дуда лъараб букӀараб гъобин?» ШайтӀаналъ абулеб буго цинги, сужда гьабизе жив нахъе чӀараб мехалъ, къараб мехалъ, гъоб мехалъ гьаниб доб азалияб хӀукму букӀин. ТӀадегӀан Аллагьасги абунила цинги хадуб, гьеле гьелъухъ бугила хадуб гӀакъуба-гӀазаб жинца гьабу. Ай, сужда гьабиледе цебе азалияб хӀукму букӀин жиндир лъана дуда. Гъоб азалияб хӀукму тӀубазабизелъун мун, азалияб хӀукму тӀубазабизелъун мун лъун букӀарани, ай, азалияб хӀукму буго Аллагьасул, гьаб сужда жинца гьабуварин, азалияб хӀукму тӀубазеялъе гӀолойин. Гьедин дуца гьабун букӀараанила, гьеб мехалъ дуда гӀайиб букӀун батиларила хайнибил, абун буго ТӀадегӀан Аллагьас. Ай, гъоб азалияб хӀукму БетӀергьанасул, шайтӀаналъ азалияб хӀукмуги бугин, гьаб сужда жинца гьабуварин, азалияб хӀукму Аллагьасул тӀубазабизеялъе гӀолойин абун, гьедин дуца гьабун букӀарани, гьеб мехалъ мун гӀайибилавлъун вукӀинарила, абун буго БетӀергьанас гъосие. Гьединго Адам гӀалайгьиссалам шайтӀан алжаналдаса нахъе витӀараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналдаса нахъе витӀараб мехалъ, гъоб шайтӀан дандчӀван буго цо авахъалда Адам гӀалайгьиссаламго. Адам гӀалайгьиссаламас абун буго гъолъе цинги: «Дуца жинде гьабураб щибин? Дуца жинде гьабураб щибин, дур хӀила-макруялдалъун, дур квешлъиялдалъун жив Аллагьас алжаналдаса къватӀиве витӀанила». Ай, гъоб алжаналъуб гъозуго ккун букӀараб гъоб гъветӀалса, щиб гьабунги гъодаса, гъоб гъотӀодаса кваназабуна Адам гӀалайгьиссаламасдаса гъоб гьихъ. Ай, дуца, дур квешлъиялдалъун, макруялдалъун дуца жив алжаналдаса къватӀиве витӀизавунилан. Гьедин гьечӀищила гьеб? Цинги шайтӀаналъ абунила: «ГӀодилаго, чӀвадилаго, цо пакъираб хӀалада, жиндаго ракӀ бухӀулеб хӀаладаго», шайтӀаналъ абунила цингила: «Я Адам, бугила хайб гьедин, битӀарабгила дур дилайила. Жибго жинхъ балагьейила мун гьанчейила, жиб кинаб кӀодолъиялдайила букӀараб? Кинаб кӀодолъиялдайила жиб букӀараб? Жакъа гӀодобегӀанги гьабун, хӀакъирги гьабун, гӀакъуба-гӀазабги гьабун, кибейила жиб рехарабил? Гьенибе лъицайила жиб рехарабил?» Абун буго шайтӀаналъ. Ай, гъобаги шайтӀаналъул мурад букӀана Адам гӀалайгьиссаламасул рекӀелъе ккезабизе, васвас ккезабизе, дуе гьабураб, дуе гьеб гьаб къватӀиве мун витӀарасги жибги гьадин гӀодобегӀан гьабунила абизе. Ай, Адам гӀалайгьиссаламасдаги Аллагьасда бадиб чӀвай гьабизе. Аллагьасда бадиб чӀвай гьабизе къваран букӀана гьенибги мурад шайтӀаналъе. Нилъер жакъаги нилъее мисал буго, хириял диналъул вацал, гьаб бокьараб, нилъер рекӀелъе рехулеб квешабщинаб жо шайтӀаналъ реху. Нилъер рекӀелъе рехула шайтӀаналъ квешабщинаб жо. Нилъеда лъикӀаблъун бихьизабун, квешлъи гьабизе тӀамула нилъ. Жеги гъолъул цель буго шайтӀаналъул нилъ Аллагьасе шукру гьабулел рукӀунгутӀи. Аллагьасе шукру гьабизе тунгутӀи буго цель гъолъул. Гъолъул цель буго нилъ, наоборот, Аллагьасда гӀайиб чӀвазе гьабизе цель буго гъолъул. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалдаги абулеб буго, гъоб Аллагьасе кьураб, Аллагьас гъолъие кьураб къуваталъулги. Гъов Аюб гӀалайгьиссалам авараг гъов восанани, гъодинго гъовги хӀалбихьиялда вукӀана. ХӀалбихьиялда тӀамуна гъов шайтӀаналъ Аллагьасе абун, жинца абураб хӀукму гьабунани Адам гӀалайгьиссаламас хӀалбихьи, дуда вихьилев дуда гӀайиб чӀвалевлъун ватизе, ватулев. Щиб хабар Аюб гӀалайгьиссаламас? Аюб гӀалайгьиссаламасе цин гъосул лъимал хвезаруна, рукъ тӀаде ччукӀинабун. Гъоб гъолъа сабру гьабуна Аюб гӀалайгьиссаламас. Живго бечедав чи вукӀана Аюб гӀалайгьиссалам. Гъос жиндирго гъоба бугеб росу къавмалъув къаси-къаси лъимал ритӀунги, гъоб кваначӀого вакъун чиго вугодан, гъодин гъоб улицаби сверизе ритӀуна лъимал. ГӀадамал кваназавул вукӀана гъов, жиндив Аллагьас кьураб боцӀудалъ. ГӀемерал палябиги гъоб ролъу гъодин бечелъи бугев чи вукӀана Аюб гӀалайгьиссалам. Гъоб кинабго нахъе босейила абула шайтӀаналъ. Кинабго нахъе босана Аюб гӀалайгьиссаламас. Нахъеги гъос сабру гьабураб мехалъ шайтӀаналъ нахъеги абуна, жеги цониги чиясда букӀинчӀеб унти тӀаде тӀамейила гьесде. Жеги цониги чиясда букӀинчӀеб. Гъоб унтиги тӀаде тӀамула гъосде. Гъоб унтиги тӀаде тӀамула, жеги унтулев чиясдасаги чанго нуха захӀматаб унти. Гьанчиги гъоб къавмалъ къватӀуве гъова гъов. Гъоб къавмалъ къватӀуве гъова гъов, уста гӀадамасе бахунеб унти бугин гъосдаинги абун, къватӀиве витӀула гъов. Ата гъосда букӀинчӀо гъоб, гӀадамасе бахунеб унти гъосда букӀинчӀо. Жибго Аллагьас гьаналъе хъавалъе кьураб унти букӀана гъосул захӀматаб. Гьанчи Адам гъов къватӀивеги гъун, гьединго херлъиги гъосие кьуна. ШайтӀан бачӀуна, цинги гьединго пашманго гӀодобегӀан цо жиндал ракӀ бухӀулеб хӀалалда. Гъосие абула цинги: «Я Аюбин, балагьинха гьанчи дур букӀанщинаб бечелъиги, дур букӀанщинаб боцӀи-малги, жакъа мун кивела ккезавунги Аллагьасила. Кивела мун Аллагьас ккезавунги? Гьагъагощинаб бечелъиги букӀанин дур, гьагъагунлъинаб тӀадегӀанлъиги букӀанилан мун. Кивела мун Аллагьас ккезавунги?» Аюб гӀалайгьиссаламас Аллагьасдехун гьарула: «Я Рабби, я Рабби, гьеб багьалъ шайтӀан боханила, ай, жиндир мурад тӀубанинхайин, жиндир мурад тӀубанин, Аллагьасда гӀайиб чӀвалагин Аюб гӀалайгьиссалам». Щиб гьарараб Аюб гӀалайгьиссаламас? Аюб гӀалайгьиссаламас гьарана: «Я Рабби, жиндир къаркъалалда сах бугеб сан гьечӀила. Сах бугеб сан жиндир къаркъалалда гьечӀин, цохӀо мацӀ бугин хутӀун жиндир сахаб. Ле мацӀ те мун рехсезейила цохӀо. Цоги сан гьечӀила жиндир уже сах-саламатаб. ЦохӀо мацӀ бугила кӀалди жиндир, гьеб цохӀо мацӀ тейила мун рехсей жиндейила», абу Аюб гӀалайгьиссаламас. Гъоб бакӀалъ Аюб гӀалайгьиссаламасул гъоб хӀалбихьиги лъугьунила. Ай, шайтӀаналъа жиндирго мурад тӀубазабизе кӀвечӀо щиб тӀаде Аюб гӀалайгьиссаламас тӀаде гъолъ аб жо абунаниги. Лъир аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб хӀадисалде рачӀунелдасан, хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, шайтӀаналъ Аллагьасе гьарун бугила: «Я Рабби, дуца жиб бижун бугила Адам гӀалайгьиссаламасул лъималазе питна абизе. Адам гӀалайгьиссалам лъималазе питна абизе дуца жиб бижун бугила. Жинде хӀал кьейила гьезие питна абизе». БетӀергьанас абунила цинги: «Босинхайин, кьунила Аллагьас гьелъие хӀал». ЦӀидасанги абунила шайтӀаналъ цинги: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабейила жиндие хӀал, цӀикӀкӀинабейила хӀал жиндиейила». Хадуб ТӀадегӀанас абулила дила, Адам гӀалайгьиссаламасул лъимер, потомкал лъимер бижанщинахъе, чан лъимер бижун батананиги, гъоздаго цадахъ, ай, шайтӀан бижизе бугила гъогун цадахъ букӀин. Ай, лъимер, нилъер Адам гӀалайгьиссаламасул потомствоялъ чан лъимер бижун батаниги, гъолда жив-живасда цадахъ цо шайтӀан букӀун. Гьабуралдаса нахъе гъоб къосизабулеб букӀун. Гъоб хӀалги кьола Аллагьасулъе. Нахъеги абула цинги: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабила жинде, цӀикӀкӀинабила», абу цӀидасанги шайтӀаналъ. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Мун хьвадейила инсанасул би хьвадила бугебщинаб бакӀалъани». Ай, би дур рихьа, кисан букӀа, мун хьвадейила инсанасул би хьвадила бугебщинаб бакӀалъ. Жиб-жиб нухалъ нилъер шайтӀаналъ ботӀролъе кьабулеб абулеб жо букӀуна, гьаб квешлъиялда гьесизаву, гьаб квешлъи гьабе, гьаб квешлъи гьабейин, гьедин чӀечӀого нилъеда квешабщинаб ботӀролъе тӀола букӀуна. ЦӀидасанги абула шайтӀаналъ: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабейила». Хав. Цингиги абула ТӀадегӀанав Аллагьас: «Дуца ракӀарела дурго кинабго потомство, бакӀарела дурго хӀалги, рачела жужахӀалъусаги дуе кумекчагӀи. Гьабейила фитна Адамил лъималазда гьоркьоб, къосинарила гьелила», абун. Гьанчи Адам гӀалайгьиссаламасда рагӀуна гъоб, Адам гӀалайгьиссаламас гьарула Аллагьасде: «Я Раббин, жинда бихьанин, жинда рагӀанин дуца гъоб илбисалъе кьураб хӀалги, дуца жинда тӀадги кверщеллъи кьунин гъолъейила, жинде хӀал кьейила». ТӀадегӀан Аллагьас цинги Адам гӀалайгьиссаламасдаги абула: «Дур лъимер бижараб мехалъ, дур тухумалъул лъимер бижараб мехалъ, жиб-жиб лъимер бижанщинахъе гьеб цӀунун малаикзаби рукӀинел». Ай Къуръаналда абулаго БетӀергьанас гъоб, цевеги нахъаги квегӀисаги квараницаги малаикзаби рукӀинила. Ай лъикӀ гӀамал хъваларги тӀехьги, цеве нахъа нилъ цӀунун ругел малаикзаби. Жеги щуабилеб малаик вугила нилъеде ботӀролъе тӀола букӀине вугев, гьале лъикӀлъи гьаб гьабе, гьале лъикӀлъи гьаб гьабейин абун нилъ лъикӀалде гьесизарулар. ЦӀидасанги абула цинги Адам гӀалайгьиссалам: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабейила». ТӀадегӀан Аллагьас абула нахъеги: «Я Адамин, дур тухумалъул цо чияс цо лъикӀлъи гьабуни, жинца 10-де щвезегӀан цӀикӀкӀинабизе бугила гьесие. 10-де щвезегӀан цӀикӀкӀинабизе бугила гьесие». Нахъеги абу Адам гӀалайгьиссаламас: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабейила». Хадубги абула Адам гӀалайгьиссаламас, ай, ТӀадегӀан Аллагьас: «Я Адамин, дуда ватизе вугила, ай, инсанасул чорхолъа рухӀ инегӀан, жив тӀаса лъугьуневлъун ватизе вугила нужедайила. Инсанасул чорхолъа рухӀ инегӀан, жив тӀаса лъугьуневлъун нужеда ватизе вугила». Нахъеги абу Адам гӀалайгьиссаламас, ай, шайтӀаналъе ункъо нухалъ гьарана, Адам гӀалайгьиссаламасги ункъабизе нухалъги гьарула: «Я Рабби, цӀикӀкӀинабейила». Хадуб ТӀадегӀан Аллагьас абула: «Я Адамин, нуж киданиги, киданиги нуж хьул къотӀун рукӀунгела жиндир рахӀматалса. Киданиги хьул къотӀун рукӀунгела жиндир рахӀматалса, жив тӀаса лъугьине бокьулев вугила. Жив тӀаса лъугьине бокьулев вугила, жив тӀасаги лъугьунила». Гьеб шайтӀаналъе абураб ункъабго БетӀергьанас тӀубана, Адам гӀалайгьиссаламас ункъо гьарана, жеги двойне цӀикӀкӀун нилъее БетӀергьанас кьуна гъоб. Нилъ цӀунун щуго малаик вуго. Нилъее квешалдалъун амру гьабулев вугев цо шайтӀан буго. ХӀисаб гьабеха, кибехун нилъее инабги. Цо шайтӀаналъ абураб бакӀалъе гьетӀуларо нилъ. Йиго цо халалъани, цо гьитӀинабго къиса цо валиясул ккараб, гъов шайтӀаналса кин гъов цӀунарав, шайтӀаналъул макруялса кин гъов цӀунарав, хъвала буго, ВасихӀ абурав цо пуланав чияс вукӀунго МухӀаммад абун цӀар бугев кӀудияв вали. Гьеб гьес щибаб къойил рогьалил какалса хадув гьарулаанила: «Я дир Аллагьин, дуца нижеда хадуб тушман биччан тун бугила. Ай, илбис, шайтӀан биччан тун бугила, Нижер гӀамалалги жинда лъалеб, жинда нижги рихьулеб, нижеда жибги бихьулареб. Я Аллагьин, дуца нижедаса гьелъул хьул къотӀизабейила, дур рахӀматалдаса дуца гьелъул хьул къотӀизабура гӀадилан. Гьединго дуца гьеб нижедаса рикӀкӀадги гьабейила, дурго рахӀматалдаса дуца гьеб рикӀкӀад гьабура гӀадилан. Гьединаб дугӀа гьабулеб букӀун буго гьес жиб-жиб рогьалил какалда хадуб. Цо къоялъ гьев машгидалда унеб мехалъ, гьесда дандчӀван буго гьеб шайтӀан, шайтӀаналъ абун буго цин гьесде: «Ле, МухӀаммадин, гъоб дуца гьабулеб дугӀа дуца лъидениги малъугейила гъобил. Дуца лъидениги гъо малъугейила, жиб дудаса батӀатӀун чӀелила, жинца дуе макрабиги мунго киги гьабизе гьечӀин дуе, гъоб дугӀа малъугейила дуца лъидениги». Гъодаса хадуб гьеданила гъо МухӀаммад, гьаб жакъа къоялдаса нахъедила жинца гьеб лъазабичӀогин чиги теларилатила. Гьеб малъичӀогин чиги теларилатила. Аллагьас лъикӀлъиналго цӀунаги гьаб шайтӀаналъул макруялдасаги гьалъул фитналдасаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.